叔叔阿姨、弟兄姐妹们，早上好！感谢主，今天我们可以参加嘉陵崇拜。感谢主，我们有平安、喜乐，也身体健康。我们默祷。阿门。今天我们有敬拜、赞美主，也动心祷告，听主的话。我们来唱诗《嘉陵颂》。主耶稣，感谢你的爱与恩典，因你爱我们，你愿意来到世上为赎我们的罪。谢谢主，今天早上你仍让这我们机会以东蒙恩找的弟兄姐妹们参加嘉陵团契，求主预备我们的心，也赦免我们的罪，让我们背得来到主跟前。我们有赞美主，有祷告，有听求传道讲道。求主帮助我们能够明白，并有能力遵守，给我们力量，在生活中表彰你的爱。谢谢主，我们祷告以感恩，奉主耶稣的名求，阿们。上帝的话记载在约翰福音三章十六节。约翰福音三章十六节，神爱世人，甚至将他的独生子赐给他们，叫一切信他的不至灭亡，反得永生。上帝何等爱我们，甚至愿意为我们而牺牲。我们来唱诗，主爱有多少。
Berkorban adalah tema firman Tuhan yang akan disampaikan oleh Evangelis Pince. Mari kita siapkan hati kita untuk mendengarkan firman Tuhan. Kita nyanyikan lagu Ni Tehua, Firmanmu. Ni tehua,
waktu dan tempat, saya persilakan kepada Evangelist Pince. Tisung Jemeiman, Ping An. Salam damai saudara terkasih dalam Tuhan. Kansiju, jintian jauhsang, omen kei tonggo wanglo, ichi lai, jingpai, jamiju. Bersyukur pagi ini kita masih boleh menyembah Tuhan meskipun lewat online. Zai han meiyou jinru zhentao zhiqian, omen xian zuo yige dagao. Sebelum masuk dalam firman, kita terlebih dahulu berdoa. Cinai de tian fu shang di, omen man xin gan xie zhan ni. 今天早上你再次给我们有机会，有健康，来到主你的面前来敬拜你。我们已经歌颂赞美你，这个时候我们要聆听你的话语。求主你高牧我们两位软弱的仆人，能够把你的真理翻译得清楚明白，讲得清楚明白，让每一个 听到的弟兄姐妹们都有所得着，我们感谢你，主耶稣，祷告奉主圣名求的，阿门。阿门。我们来看一处的经文，启示约翰福音3:16节。 Mari kita lihat satu perikop Alkitab, Yohanes 3:16. 神爱世人，甚至将他的独生子赐给他们。 Karena begitu besar kasih Allah kepada dunia, sehingga Ia telah menyerahkan anaknya yang tunggal. 叫一切信他的不至灭亡，反得永生的生命。 Supaya setiap orang percaya kepadanya tidak binasa, melainkan beroleh hidup yang kekal. 从这一处经文，我们来学习一个主题，就是愿意牺牲。 Dari perikop Alkitab ini kita akan bersama-sama belajar satu tema yaitu rela berkorban. 弟兄姐妹，相信世界上的每个做父母亲的都非常非常爱他们的儿女们。 Saudara terkasih, kita yakini bahwa setiap orang tua pasti amat sangat mengasihi anak-anaknya. 都希望他们的孩子以后长大能够成为成功的人，有名望的人。 Tentunya setiap harapan orang tua adalah agar anak-anaknya kelak menjadi orang yang sukses, terkenal, dan hebat. 所以呢，他们就做父母的愿意牺牲自己的精神、他们的时间、他们的体力来为孩子。 Sehingga para orang tua ini rela mengorbankan segenap waktunya, tenaga, jerih lelahnya hanya untuk kepentingan anak-anaknya. 从早到晚, 他们愿意的, 拼命的去工作。 Dari pagi hingga larut malam mereka bersedia untuk membanting tulang pergi bekerja. 希望能够找到更多的钱，能够让孩子供养孩子。 使到他们能够上好的学校。 Dengan harapan dapat mengumpulkan banyak uang untuk modal menyekolahkan anak sehingga mereka boleh disekolahkan di sekolah yang terkenal dan baik. 甚至送他们到外国去读书。 Bahkan ada yang mengirim mereka hingga sekolah ke luar negeri. 给他们吃好、穿好、用好。 Memberikan mereka pakaian, makanan, dan tempat tinggal yang sangat baik. 自己老人家就省吃省穿省用，全部都给孩子。 Dan untuk kepentingan diri pribadi sangat hemat, sangat sederhana, karena semuanya lebih mengutamakan untuk kepentingan anak-anak. 这就是做父母亲的爱。 Inilah gambaran kasih dari orang tua. 一直到孩子长大后。 毕业后，呀，已经成功以后，成为有名望的人的时候，他们是多么的做父母的是多么的安慰和自豪。 Sehingga setelah anak-anaknya besar, kelak bisa lulus, bisa mendapatkan kehidupan yang baik, sukses, maka yang didapat oleh orang tua, yang dirasakan oleh orang tua adalah suatu kebanggaan dan kebahagiaan. Puji syukur kepada Tuhan. Nah, di Afrika有一位黑人爸爸. Di Afrika ada seorang kulit hitam, seorang ayah. 他的职业就是打劫银行.
Pekerjaannya adalah merampok bank. 有一天他到银行去打救银行的时候，在这个保险箱拿到了一盒的这个首饰。 Satu hari ia berhasil merampok bank dan ia mendapatkan satu kotak perhiasan. 回到家里，他打开这个首饰盒的时候，哇，他发现有这么多的这个首饰在里面。 Ketika ia membawa kotak perhiasan itu pulang ke rumah dan ketika ia membukanya, ia sangat terpukau. Wow, sangat banyak perhiasan yang ada di dalamnya. 其中有一条项链是有这个装作钻石的项链。 Dan di dalamnya ada satu kalung berlian yang sangat indah. 他就把这个项链挂在他女儿的这个颈项上。 Maka ia pun mengenakan kalung itu kepada anaknya yang masih berusia 6 tahun. 才6岁的孩子, 他抱着他, 6 tahun dan ia memeluk dengan erat. 非常的高兴和自豪. Ia sangat senang, bahagia. 这就是做父亲的爱. Ini adalah gambaran kasih seorang ayah. 为了爱, 他什么都可以, ya, 要, 愿意, 要付上代价。 Karena kasihnya kepada anaknya, ia berani menanggung resiko bahkan berkorban. Matai 7章, 9-11节. Matius pasal 7 ayat 9-11. 我们单单用英语来读. Kita hanya menggunakan bahasa Indonesia. Adakah seorang daripadamu yang memberi batu kepada anaknya jika ia meminta roti? Atau memberi ular jika ia meminta ikan? Jadi jika kamu yang jahat tahu memberi pemberian yang baik kepada anak-anakmu, apalagi Bapamu yang di surga, ia akan memberikan yang baik kepada mereka yang meminta kepadanya. 就好像黑人的爸爸，他不是一个好爸爸。 Sama seperti ayah yang berkulit hitam tadi, ia bukan seorang ayah yang baik. 但是他为了爱他的孩子，他会把最好的给他的孩子。 Namun karena ia kasih kepada anaknya, ia mau memberikan yang terbaik kepada anaknya. 虽然他要付上代价， walaupun ia harus menanggung resiko. Yeah. 弟兄姐妹， saudara yang terkasih, 今天我们的天父这样的爱我们。 Hari ini Allah sangat mengasihi kita. 他愿意将他的独生子赐给我们。 Ia rela menyerahkan anaknya yang tunggal untuk kita. 牺牲他宝贵的生命，钉死在十字架上。 Mengorbankan nyawanya yang mahal tak ternilai, yang sangat berharga untuk mati di atas kayu salib. 流出宝血来救赎我们。 Mencurahkan darahnya untuk menyelamatkan kita. 使到我们不至灭亡，反得永生。 Sehingga kita tidak binasa, melainkan beroleh hidup yang kekal. 其实该死的是我们， 我们是罪人。 Yang harus mati di salib adalah kita orang yang berdosa. 主耶稣他没有罪。 Tuhan Yesus, dia tidak berdosa. 但是因为爱， 他愿意牺牲自己。 Namun karena ia mengasihi, ia rela menyerahkan nyawanya sendiri. 来救赎我们世人。 Datang untuk menyelamatkan kita orang berdosa. 他要每一个人都得救， 不愿一个人沉沦。 Ia mau menyelamatkan setiap kita dan tidak mau kehilangan satupun. 神的爱比我们世上的父母的爱是更伟大，更伟大的。 Kasih Allah sangat besar, melebihi kasih orang tua di dunia. 问题是, masalahnya, 今天我们已经重生得救的弟兄姐妹们, hari ini kita yang telah menjadi orang-orang Kristen yang telah diselamatkan, 我们该如何来回应基督的大爱呢? Bagaimana respon kita terhadap kasih Allah yang demikian besar kepada kita? 首先, 我们一生一世要不住地感谢主。 Terlebih dulu, pertama-tama tentu kita harus mengucap syukur tidak ada hentinya kepada Dia. 赞美主， memuji Tuhan， 荣耀主， memuliakan nama Tuhan， 因为他这么的爱我们， 愿意牺牲自己的生命来救赎我们。
Karena ia amat sangat mengasihi kita, bahkan ia rela mengorbankan nyawanya sendiri untuk menyelamatkan kita. Kita saudara-saudara yang telah diselamatkan, kita harus mempunyai iman percaya penuh kepada Tuhan. Kita mau mengasihi Dia, mengikutinya. Kita mau takut akan Tuhan. Kita mau melakukan segala kehendaknya. Melalui berdoa setiap hari, pembacaan Alkitab saat teduh, kita mau memuji memuliakan nama Tuhan. Senantiasa mempunyai hubungan relasi yang akrab. Setiap hari bersama dengan Tuhan mempunyai hubungan yang erat, relasi yang baik. Senantiasa ada di dalam Tuhan. Dan Tuhan pun ada di dalam kita. Yohanes pasal 15 ayat 10. Ayat 4. Dengan demikian kita akan dapat mengalami penyertaan dari Tuhan. Pertolongan dari Tuhan. Penghiburan dari Tuhan. Pemulihan dari Tuhan. Dan berkat dari Tuhan. Terlebih. Yang ketiga. Kita juga dapat menghasilkan buah-buah roh. Kita dapat menghasilkan buah-buah roh. Galatia pasal 5 ayat 22 sampai 23 demikian firman Tuhan. Tetapi buah roh ialah kasih, sukacita, damai sejahtera, kesabaran, kemurahan, kebaikan, kesetiaan, kelemah lembutan dan penguasaan diri. Tidak ada hukum yang menentang hal-hal itu. Saudara terkasih, ketika kita selalu berada di dalam Tuhan, dan ketika Tuhan pun senantiasa ada di dalam kita, maka kita akan menghasilkan buah-buah roh, buah kasih ini, sehingga orang sekitar kita, orang-orang di rumah kita dapat menikmatinya. Terakhir, kita segenap saudara-saudara yang telah diselamatkan oleh Tuhan, yang terpenting adalah kita mau memancarkan kasih Tuhan keluar kemanapun kita pergi, demikian juga kita, orang-orang yang sudah lanjut usia, melalui perbuatan kita, tutur kata kita, iman kepercayaan kita, terlebih kasih kita, kita mau pancarkan. Sehingga banyak orang ketika melihat kepada kehidupan kita, bahasa kita, kelakuan kita, perbuatan kita, mereka mau, rindu untuk mengenal dan mendapatkan keselamatan dari Tuhan. Karena kasih Tuhan terpancar melalui kehidupan kita. Ini adalah tujuan yang paling penting, yakni ketika Tuhan mau datang ke dunia, yaitu ia mau setiap kita mengabarkan Injil ke seluruh pelosok, sehingga seluruh bangsa boleh menjadi anak-anak Tuhan. Matius 28 ayat 19-20. Dan juga mengajar mengerti kebenaran,
mengerti akan kasih Allah. Maka Tuhan akan senantiasa beserta dengan kita. Sampai pada kesudahannya. Kiranya Tuhan memberkati saudara-saudara sekalian. Mari kita tunduk dan berdoa. Terima kasih ya Tuhan untuk kasih kemurahan yang Kau berikan kepada kami. Biarlah kami belajar Tuhan untuk mensyukuri, merespon kasih-Mu yang besar kepada kami, yang tak luput dari dosa yang telah ditebus oleh darah-Mu yang kudus. Kami boleh memancarkan kasih Tuhan dalam segenap kehidupan kami. Kami boleh senantiasa mengabarkan Injil keselamatan sehingga banyak orang boleh diselamatkan. Terima kasih Tuhan, berkatilah kami para lansia, boleh terus berbuah, boleh terus mancar bagi Tuhan. Dalam nama Tuhan Yesus, amin.弟兄姐妹们，在还没有进入祷告事项前，我们先听一首歌，十字架，十字架，永远是荣耀的，因我的罪已被基督的血洗清。 Kita akan berdoa untuk beberapa hal. Kita akan berdoa untuk beberapa hal. 有聪明智慧治理国家，走向繁荣。无论是政治、经济、治安和教育方面都良好。也祈求这个疫情能够很快的结束。感谢你，主耶稣，听我们的祷告。接下来，我们为 我们嘉陵团契的前途祷告，主啊，感谢你，我们的嘉陵团契已经成立了22年。我们感谢主，我们希望我们的嘉陵团契能够继续的成长，无论是数量和质量方面。 希望有更多年长的弟兄姐妹们来参与我们的嘉陵团契，一起来在主的爱中成长，在主的真理上成长。我们感谢你，主耶稣，听我们的祷告，奉主名求的，阿门。第三，我们为病痛当中的 弟兄姐妹们祷告，主啊，想念到我们的家人的长辈们，
有许多身体软弱的长辈们，求主你医治他们的病痛，让他们能够早日的恢复健康，让他们在病痛当中可以经历主的触摸、主的安慰、主的扶持与主的同在。这里有春香姐妹，这里有幼明姐妹，有丽庄姐妹，有这个美叶姐妹，有莲花姐妹，有善中弟兄夫妇，有这个丫丫弟兄夫妇，还有这个贵友姐妹、丽庄姐妹、美叶姐妹、锦儿姐妹、婉珍姐妹，主啊，还有很多的弟兄姐妹们，他们在病痛当中的，有这个伟光弟兄，主啊，都求你一一的来医治他们，让他们早日恢复健康。也求主你祝福那些照顾病人的，做父母亲的长辈们、孩子们、孙子们，照顾病人的他们所挚爱的亲人，求主你给他们以健康的身体来服侍他们挚爱的父母亲，或者是他们的长辈们，让他们有健康的身体来照顾他们。感谢你主耶稣垂听我们的祷告，奉主名求的，阿们。感谢主，谢谢传道Pince yang telah menyampaikan kebenaran firman Tuhan. Kiranya kita terus semakin mengasihi Tuhan yang sudah terlebih dahulu mengasihi kita semua dan rela berkorban untuk kita. Kita belajar semakin rela berkorban untuk Tuhan dan sesama. Meresponi firman Tuhan hari ini, mari kita menyanyikan sebuah lagu berjudul Huo Chu Ai, menyatakan kasihnya. Kiranya kita semakin menyatakan kasih Tuhan dalam kehidupan kita.
Mari kita menutup ibadah pada siang hari ini dengan menaikkan doa Bapa kami, Chu Tawen. Woman Chai Tian Sang Te Fu, Yen Ren Dou Chun Ni De Ming Wei Sheng, Yen Ni De Guo Jiang Lin, Yen Ni De Zhe Yi, Xin Zai Di Shang, Ju Tong Xin Zai Tian Shang. 我们日用的饮食今日就给我们免我们的债如同我们免了人的债不叫我们遇见试探救我们脱离凶恶因为国度权柄荣耀全是你的直到永远阿们 Susu, ai, di siung jememen, demikianlah ibadah kita pada siang hari ini, kiranya kita terus memancarkan kasih Tuhan dengan terus menyatakan kasih Tuhan dalam kehidupan kita dengan rela berkorban bagi Tuhan dan sesama. Tuhan Yesus memberkati kita semua. Amin.